Гьали гелейик 277-нчи гьадисге. Дагъы, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس الغنى عن كثرة العرض، ولكن الغنى غنى النفس. Байлыкъ тюгюлдюр кёп мал жыймакъда, деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Гертиден де байлыкъ адамны напсы бай болмакъ. Бар затгъа да рази болуп, болмагъанда гишини затына гёзюн къаратып, шогъар тамай чыгъып турмай. Муна шодур байлыкъ, деди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. 278-нчи гьадис. عن أنس رضي الله عنه قال, Анас асгьаба Пайхаммаргъа оьзю 10 йыл болагъан вакътисинден берли анасы: «Муна сени къуллукъчунг, я Расулаллагь, خوادمك Анас», — деп, Пайхаммаргъа савгъат йимик къуллукъ этме берип къойгъан уланын. 10 йыл болагъан яшны къара, шунча сыйлы Пайхаммаргъа. Бу къатынгиши нече де гьакъыллы къатынгиши болгъан. Биз гьали 10 йыл болагъан яшны алып барып биревге берип къоям деп ойлашып къоюп боласан. Биз берип турабыз. 2 йыл болагъан яшланы садикге берип турабыз. Онда нечик къарай бола? Пайхаммардан арив рагьмулу, Пайхаммардан арив хасият берип болагъан, арив тарбия берип болагъан ким бар? Бир Пайхаммаргъа ювукъ болуп, олай даражагъа етишип болагъан ким бар? Анасы: «Муна, я Расулаллагь», — деп, оьзю барып тилеп берген къуллукъчу. Муна шу Анас айта: «Пайхаммаргъа 10 йыл къуллукъ этдим», — дей. Алайса 10 йылдан оьзюгер 20 йыл болгъунча къуллукъ этген. Ондан сонг не болгъан дагъы? Ондан сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген. 20 йыл оьзюгер битгинчеге къуллукъ этген. «فما قال لي أف قط». Бир заманда да мен этген затгъа «уф» деген сёз айтмай эди. Гьали биз Къуранда Аллагьу Таала айта, ата-анагъызгъа да айтмагъыз дей «уф» деген сёзню, тюгюлмю? А Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир затны биревге буюра буса, лап да бек биринчилей шону тутагъан адам болгъан. Гьатта оьзюню къуллукъчусуна да айтмай болгъан экен «уф» деп айтып. Биз ата-анабызгъа айтма ярамайгъан затны оьзюню къуллукъчусуна да, шогъар, шону юрегин бузмай, шо кюйде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир де айтмай эди магъа. Оьзю китапларда айта, Анас асгьаба радияллагьу ангьу бир итти яш да болгъан деп айта. Пайхаммарны ачувландырар йимик затны этме де этмеген. «وما قال لي لشيء لم أفعله». Бир де, бола чы, мен бир де этмей къойгъан затларым да болгъан озокъда. Мен этмей къойгъан затгъа, деп айта, бир де айтмады дей. «ألا كنت فعلته». Этген бусанг деп айтмады дей. Гьали азын алда айтдыкъ чы биз. Гетген зат битди. Шогъар Пайхаммар болду. Шону неге сен шолай этген бусанг деген затны да айтмайды. Ялгъан айтагъан адам Анас радияллагьу ангьу. Шолай Пайхаммарны сюймей боламы да? Гьатта о саялы Зайд бин Гьариса атасы алма гелген заманында Пайхаммаргъа къуллукъчу болгъан Зайд деген асгьаба бир дагъы. Хадижат Пайхаммаргъа эрге гелген заманында оьзюгер бир къуллукъчу этип берген савгъатны Пайхаммаргъа: «Ма, сагъа савгъат этемен», — деп берген болгъан. Шо яш Пайхаммарны янында бир гесек тургъан заманында атасы излей-излей туруп, тавуп, тавуп гелген. Пайхаммаргъа айтгъан: «Муна шу мени яшым сизде, гьакъын да берейим, мени яшымны магъа бер», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Шо яшынга оьзюгер сорай, шо оьзю сюйсе сагъа гелмеге, гьакъы да тарыкъ тюгюл магъа», — деген. «Гьавайын беремен, савланы». Тамаша болгъан ва огъар этежек не бар деп сююнген атасы. Чакъырып, уланына айтгъан: «Муна атанг гелген, мен шулай айтдым атанга», — деген. «Нечик сюесен?» — деген. «Я Расулаллагь, — деген, — мен сени булан къалма сюемен». Къара, атасындан да, анасындан да жаныбыз къурбан болсун деп асгьабалар айланмагъан. Бу гьатта жагьил яшгъа гелди. Олар чабып атасына баражакъ эди тюгюлмю? Ят ерде мунча заман къалгъанман деп. Сайлады деп айта Пайхаммарны янында къалмакъны. Шо Зайдны уланы, гьатта шогъар улан тувуп, бир керен йыгъылып, мангалайы къанагъан деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню агьлюсю Айшатгъа айтгъан: «Бар, шону къанын токътат», — деген. Баягъы мен жиргендим деп айта, бар къанына тиймеге, къатын айта. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну жиргенлигин гёрюп, оьзю барып, шо яшны мангалайындан соруп, шо къанын соруп, соруп, авзуна алып, тюкюрюп, соруп, соруп, шо къанын токътатды деп. Бир де уллулукъ деген зат Пайхаммар алайгьиссалату вассаламда Болмагъан. Булай адам сюймей боламы? Биз оьзюбюзню яшыбызда да шу затны этме болмай къаласан. Ал бир затман тряпкадан сибирейим, бир затман къурутайым деп айланар эди. Авзу булан Пайхаммар о кюйде шончакъы да бек сюйме де сюйген атасын да, Усаманы да. Валлагь, шу къуллар, булар уллу оьзденлерден гелген адамлар тюгюл, абурлу семьялардан тюгюл деп къарамагъан. Шу къул буса да шолай абур эте болгъан. Къуллукъчулар буса да. «ولا لشيء فعلته», – дей. Дагъы да Анас айта, бир де мен этген затгъа да, дей, «لم فعلته». Неге этдинг деп де айтмай эди. Гьали бир затны этип къойсам да, неге этдинг деп шону беклемей эди. Шулай этген бусанг деп де айтмай эди. Этген затгъа неге этдинг деп де айтмай эди. Муна шуну булан, валлагь, шу гьадис таман сав дюньягъа, сав дюньягъа 10 йыл къырыйында тургъан адам Пайхаммарны бар хасияты шу таманлыкъ эте, шуну асил хасиятлыгъына. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге де ошамагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь.